makhosikazi, mna ndijongile nje ingathi inzame zethu zoncedo ngese zigqalisa ekwakheni linye igumbi lokulala phaa kwikhaya lenkedama. Oh, leyo izamva. Okwangoku kukho amakhaya agcine ezi nkedama ekuza kufuneka ukuba siwancede kwiindleko zawo zemihla ngemihla. Molweni zintombi. Ndiqinisekile ukuba amalwimi enu ome ukudlula olwam yile ngxoxo yenu. Akunjalo? Yiba nembeko Mampinga. Ube ndincokola nje. Zigcina ungcwele. Kwanele ke Mampinga, thula nje ikofu leyo. Okay. Ma ubusathini ke Mamxhaso? Mamxhaso. Ewe mamfundisi. Ndicinga ukuba libe linye kuwe. Nakuwe libe linye. Mna ngokunokwami bendicinga ukuba zimbiqhithi. Libe linye kuwe. Niyazi into yokokuba ezi zinto zokuhombisa kunye nevase phaa eMayfair naseTromp zithengiseka kakuhle. Nakonke. Mampinga, uthi wenza ntoni kanye? Ezinyakanyaka. Yewethu ingathi ngopheza ke, xoxa yonke lento ngiye kwenza enye kwakhona. Akukho mfuneko. Nayike nonke iswekile ndithi. Hey Mampinga, ngithi susa yonke lento. Hayi. Abakaki aba bantu. Nasonke. Mamfundisi, khawujonge. Uxolo Mamxhaso. Mampinga, susa yonke lento ungagothiweyo wena lapha kulendlu. Kwakhona Ewe ngalomzuzu ndiphuma uphela apha. Andicingi. Awucingi ntoni? Khetha mamfundisi. Ndikhethe ntoni? Khetha ukuba uyandigxotha okanye ndicoce yonke lento. Ungabi nechika apha kum wena. Ndidixoxisha yonke lento uphuma uphela apha. Oh, nindixolele bantakwethu torhana ndiyeza kancinane. Mfazi ndini, ucinga uba wenza ntoni? Phuma uphela apha. Hayi ndingakathathi ukuthi mna. Hayi kwanele, ugabadele. Ndifuna upakisha yonke impahla yakho, ade fika umfundisi, sophumile kule ndlu. Ngovuyokazi olukhulu madam. Hamba phuma. Kudala ndibunyamezela ububhanqa bakho mfazi ndini. Kwanele ke ngoku. Ungathumela nomntu azothatha umvuzo wakho ngecawe. Wena andifuni ndiphinde ndikubona ubeka umqondo wakho kule yami iyadi. Siyavana? Heke. Asoze athatha ixesha elide. Ubumfundisi ke wayiva le nto. Ndawuziphosa eenyaweni zakhe. Hayi, ndike ndalisebenzisela iqhinga. Kumele ndizame elinye icebo. Mama uXhaso mntakabawa, inene andazi uba ndilicele njani na uxolo apha kuwe, ndilusizi. Kodwa ke ndiza kuboleka yami impahla mntakabawa. Ze ndithathe le yakho, ndithumele abantwana uyowuhlanja u-dry clean. Oh, Nkosi yam, laa mfazi. Ngengoma siyolisa intlanganiso. Umzamo mfazi ndini. Ayisaphele ndelelo yakho phuma uphela. Oh. Jonga. Ungawathatha la makhoba uMakadebe uya kukuvusa. Umlomo lo wakho. Ungalinge uziphakamisa izinto. Ungalinge futhi uziqobe kuba uzawufuna amandla okulungisa la mzi wakho ngokwakho. Hey, sungena kweli cala umoshe kwanela kweli cala jikela ngapha. Ba. Undityhelela kweli cala. Undive kakuhle awusosithulu. Kweli cala lisise kwamtholi. Ndim lo ndimi phakathi kobulungisa nobubi. Ububi nobulungisa. Kwaye yona. Saba binga.
ungandihloni kakubi. Umfundisi yena ngayikholwa loo nto yenzayo. Kodwa apha kum ufike esitishini ke sisi. Mampinga, kuqhubeka ntoni? Inhliziyo yami indiqubule. Sukani endleleni tyhini tyhini kuni impumoya. Ndithe suka endleleni tyhini. Oh makhosikazi torhwana, akakho kuni okwazi ukumphefumlela emlonyeni. Owu bethu, iza kuba sisifundo sale veki izayo ezo. Hayi kuhle nokusaphefumla kodwa kuzofuna simse esibhedlela. Hamba uyobiza uMandla pha uthi uthunywe ndim ungakulinga umnike nethuba lamakaphendula amakhawuleza. Uxolo ntorhana, sendifikile. Kodwa nkosikazi, Bota. ingaba likhaya likaMampingeli? Hayi ngummelwane wethu. Oh. Kodwa ngeke umfumane ngoba una Oh, ndiyayazi nkosikazi. Senza amalungiselelo ukuzisa umfikazi ekhaya kokugqibela. umfikazi. Oh. Mampinga. Oh. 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 Wena ufuna into okuyilimile esikhohlakala intini somfazi. Ukuma ngaba ungaligxothanga la iqhawukazi ngengenzakanga yonke lento. Ubhuti uthini mfazi ndini? Molo mama. Usiza ukuniphahla indaba ezibuhlungu torhwana. Nkosazana, nkosikazi egama linguMampinga isweleke izolo esibhedlele. Hayi wena. Umyeni wami beyile nje esibhedlele wathi kukumnyinyiva. Uye waphindwa wagula kwakhona endlini zobusuku. Ndingangena mama. Hayi kulungile ngena. Sesithamba inhliziyo ngoku. Alisekho ixesha lenyembezi. Ukuba ngaba ubuyicinge yonke lento phambi uligxothela iqhawazana elingenamandla. Ngengenzekanga yonke lento. Kunozala waye yonke lento ngoku. Oh. Mfundisi. Oh mfundisi. Kwenzeke ntoni mama? Kwakumamgcina kutheni? Umuntu osindonela kusasa kanga? Oh mfundisi. Lo mfo uvele esibhedlele. Uze nomphango kuba uMampinga kasekho. Ndivumeleni bethu, ndibonakalisa usizo lungazenzisiyo kutata wekhaya. Yenzeke njani nalento bethuni? Ebechacha nje phezulu ukumbona kwam. Kwenzeke ntoni? Oh, ukhulu uCiki akasekho. Ukhulu akasekho? Lusizi mntwanam kukuxela ukuba enene mina ndiphuma isibhedlele. Ndimele umbutho waziwa kakhulu njengento bana i-Express Burial Society. Hello? Oh, nguwe Mampinga? Tsheni hayi kwamnandi ukuvila izwi lakho ntombi. Intoni? Hayi andicingi mntakwethu andicingi tu. Intoni? Hayi, kaloku andisosithuthi. Into yokuqala sise kufuneka uyiqaphele. Ukuba ngaba ayingobantu abaselweyo, iba zizibhongobhiyane zenkedama. Into yokuqala ke mna ke andifuni tu ukuba ndisebenze lo msebenzi wokuthuthana nabantu. Mna ndandikusesibhedlele nje ayithethi into yokuba funeka ndiphinde ndiyokulanda. Uyaqonda ke? Kwafuneka uzame iteksi ke. Kulungile? Bendisasho ke mfundisi. Thina apha kwa-Express Burial Society sineyona ndlela ichanekileyo nekhawulezileyo yokuqubisana neengxaki zamakhaya kule meko ndikuyo ngoku. Bhuta nkosazana, ndivela kwaGlory Road Funerals. Ndivumele ndivakalisa uvelwano ngokushiya kwakho ngama wakho. Ndiniphumaphi nina nonke? Ne nkosazana. Ukhona utatakho? Ndingalifumana ithuba lotheni naye? Mfundisi ndiyalibulela ithuba lento yamandithethe nawe. Le ndoda ingekawutyhayeli ekubeni chitha intlwenka yemali ixesha lide kangaka kweli khaya. Mnumzana, kwaGlory Road sikholwa ekubeni sikwenze lo msebenzi onkuwo. IGlory Road izivela zonke inkalo kwaye ilula nendlela yethu ukuhlawula. Sikhupha inqwelo yokungcwaba ekhaya kunye neebhasi ezimbini. Kwaye mnumzana, sikwaqashisa ngayo yonke into yokulalisa. Nje ngemadlana engangexabiso lobisi lwakho leminyaka emithathu. Ubisi lwam. Hey. Ixabiso
lo bisi lwakho ngeminyaka emithathu lenza imali egqithe kwiwaka leerandi. Thina kwa-Express Burial Society sinendlela yokuyenza le nto ngendlela ephantsi, ngemali nje ephantsi engangeerandi ezingama-300. Sinako ukuyenza yonke le nto etwa ngulo mfo. Kwaye ke enye into uyofumana ilungelo lokuba uthenge ibhokisi yakho naphi na uthanda. Ngoko ke mfundisi, kuthetha into yokuba kufuneka ufake imali ethe chatha yebhokisi. Kanti kuthi singakunika amagama abantu anamaxabiso aphantsi kakhulu. Thini madoda ezinja sezilapha zawugqama thamboni kafiki nokufika. Okanye mhlawumbi ngaba sesinye isidumbu. Hey wena! Wenza ntoni apha enkukumeni yam? Sithatha imilinganiselo lisizana lelapho kulinganisela ibhokisi yana. Hayi suka akho nto uzayifumana apha. Hamba nantsi indawo oyifunayo. Olusizana ke luza kuncotywa ngubani lona? Akafanga ukheni lo. Andikholwa. Uba ngabe ufile ndingabe ndifeleza iicustomer zam ezimbini ngeminenye. Kodwa unuka ngathi ufile nje. Hayi suka wethu akafanga ukheni lo. Keni, khawuvuke torho. Vuka. Nangumhlola. Ukuba ngabe ufuna imihlola iyaphaya okanye ndiza kwenza isidumbu. Hayi Keni, kakuphakame nawe torhana uye kulale enkukumeni. Uyazi ngenye imini uzawubuthwa nayo. Kanti kawuye kungingxolela. Inhloko yo. Kumele ndifike phaa kumampingane pheza pilisi zakhe zesibindi. Keni, umampinga uswelekile kusasa nje esibhedlela. Uthini? Umampinga? Imbi le nto madoda. Imbi kakhulu. Oh Keni, ngawukuze ngizokupha ikofi emnyama. Andizukubaleka. Ngicela ukuba abahlobo bami bazangihlawulela. Mahlubi? Oh, umhlola lo. Uswelekile. Makathi kodwa mncede. Ngibhatalela iteksi, wasala udibanise etyaleni lami. Awu, mampinga. Yintoni undijonga? Ndiyaphila sosibhoko. Oh, mampinga. Oh, mhlobo wam andisafuyi ukubona uphila. Oh, yimini emnandi namhlanje. Ebethe uzawuthatha i-insurance yomngcwabo ukwenzela into yokubana singamhlawuleli. Ukuba benepolisi ndiqinisekile kungakho into apha ngaphakathi. Oh, yazi intoni? Phezolo. Kuwe umfazi eca kwebhedi yami. Ndamphakamisa lo mfazi, ndambeka koyami ibhedi. Ndabaleka kokhangela ugqirha. Xa ndibuya ndifumana ogqirha bemxilo ngaphezu kwebhedi yami, ndasike ndilala phezu kwale yakhe ibhedi. Ndithi xa ndivuka kusasa kwathiwa uswelekile. Inokuba usweleke ebusuku, kwathi belele ebhedini yakhe. Oh, bacinga uba ndim. Yile nto ndike ndayalwa nogqirha kusasa nje, ngoba befuna ukungiqhaqa. Kawusho, bapha abangcwabi. Balapha kwamfundisi. Bathi ndikhangele nto baxotha. Mampinga, ngawume kancinci, ndinecebo. Ube benithatha nje kolona sapho lwakhe. Ningayitshikitya imvumelwano yomngcwabo. Mandinibonise izinto iqumrhu lethu eninganenzela lona. Andiqondi ukuba ningawufumana amaxabiso njengalawo wethu naphina kweli. Kahle torho gcina sukuzikhathaza olu hlobo. Awuyo Bishop tata. Ke loo nto idibana njani nale nto yenzeke apha ekhaya? Tyhini bekuza kuba kuhle bangabe umngcwabo wakhe buphethwe yibishop. Ngaba kwinto oyifumeneyo apha? Ewe tata, ibhalwe ngudade wabo, uCharity. Tyhini, kanti ube nodade wabo? Yantle loo nto. Ithini loo ncwadi? Ngendizivuyela iincwadi zakho ukuba bendisazi ukuba aziceli mali ekugqibeleni. Sisihlandlo sokugqibela esi ndithumela imali. Kwixesha elizayo ndiza kuzibuyisela kuwe ndingakhange ndizivule nokuzivula. Ukhumbule ukuba eli R10 imboleko asisosipho. Ayifani negama lakhe noko le ncwadi. Andiboni ngathi uCharity angafaka sadla kule nto lomngcwabo. Oh, sisikhohlakali somfazi. Awugcina sukuzohlwaya olu hlobo. Andithethi mna, ndithetha la Charity. Yo, ingathi kanti ngomnye waba bangcwabi kwakhona.
xolo ntokela ngomphazamisa. Kumfazi othi udade mampinga igama lakhe nguCharity Masansana. Awuphi makangene. Kukhulu. Ndiliwele lakhe uCharity. Ndiyavuya ukukwazi. Ke nani bethune namkelekile. Ndingumfundisi uJaxa mna. Yinkosikazi yam le. Intombi amucikizwa. Kunyana womthuthuzeli. Ndiyavuya ukukwazi nonke. Abanumzana abana bangobani? Abanumzana abantu wazi amagama abo, kodwa ke bangabangcwabi. Beze apha ngenxa yokusweleka kukadadewenu. Molo nkosazana. Ndithi mandivakalise usizo olungazezisiyo. Ilahleko elusizi le. Kodwa ukuba ungavuma ndimngcwabe, ndingakunika ixabiso Iqumkulethu liwabethongela amaqumkwana abo ngamaxabiso. Ukuba udade wenu angakhatshwa yiHappy Trips Funerals. Kwanele. Kwanele nonke. Andifuni indleko ingaka ngomncwabo wodade wethu. Ibinge ngomuntu kakade. Ndingathi ungathini ukukhohlakala kangaka? Tyhini Nkosi yam. Ibingumuntu othanda abantu ochwayitileyo oluncedo kumntu wonke. Inene ngenene ubunokuvuka namhlanje ndingamphatha kakuhle njengodade wethu ngqo. mhlawumbe xa ubumhlawula kakuhle bengasoba bencukutha apha kum. Kwaw, usiza nalomfazi. Inene ukuba nodade onjengawe. Ukuba ungabuya nje ndingambhatala imali ephindaphindiweyo. Ngumbono omhle loyo kakhulu. Akasekho ngoku. Uye apho singaziyo khona. Ayisobe imncede nganto lonto. Mhlawumbe xa ungamnceda umhlawule emncwabeni wakhe. Aw, indlela nje enahlukene ngayo. Yabona ke njoba usisikhohlakali nje kwakufuneka indleko zomncwabo uzibhatale. Yiwo amadlakadlaka akhe la. Ndiyakholela nokuba insurance yakhe ikho kwalapha kathi. Okay. Ucikizwa mntanami kahle sukhathazeka kangaka. Abona wena ngosenzela ikofu. Xesha thina silungisa lo mcimbi wokusweleka kwamampinga. Mthuthuzeli. Nceda udade wethu. Kulungile tata. Akukho omnye wenu manene ovela kwa Glory Road Funerals? Awuciki. Nami ndikhathazeke njengawe. Sikukhala kakhulu. Andikhali. Mthuthu, awubona uyimfama. Iyona mini imandla namhlanje. Pheza ciki. Uphambene? Awubona uyaphila ukhulu. Uyaphila. Uthetha ngantoni kanye? Awuzibona inyawo zakhe lampahla enximeka amarhadebe ihlawuze nendilahle kulo nyaka uphelileyo. Uphambene? Hamba nyanda uxelele morhuba. Xa ungambhaqisi kule nto azama uyenza. Tyhini? Uthetha ukuba yona la ngokuhlawula umncwabo wadade wethu? Ndilusizi. Ayanelanga. Uhlawule iminyaka emihlanu. Ukuba umuntu ufuna inzuzo kufuneka ahlawule iminyaka engama-20. Tyhini intlekisa ke le. Kofuneka ndihlawule malini? Ukuba ungathabatha le iya kuba R1,200. Mpinga. Nkosazana Mazantsana, bumngcwabo odade ongaphathwa sithi uyakuhlawula nje R800. Kwaye ke sakwenza yonke into ethethwa ngamadoda. Ndibetha into bana imoto zethu zinobudalane ezithe nako. Elithi ixabiso leli lihle kakhulu nkosazana. Kangangokuba thina sikhupha negusho omsebenzi simahla. Ndingakuphathela ingqoso kule ngawo lo mzuzu siphethe umcimbi. Ithi ke ndize nayo. Wena uthini? Ungasinika ntoni efana nebhaso? Ndingathi Iveg. Ndinama50 onke kilograms eveg phaya emotweni yam. Benzile ndiyisa kwicustomer yethu kodwa iyawufihlwa ngomzweni emva kwedinala. Ubungasayina namabeba ndakuzana ukuwe. Hamba. Enkosi. Siyabulela ububele bakho kumaxesha anje. Ndisaza kuyivisisa imvumelwana yakho. Kodwa ke make ndive le indoda izawuthini ke yona. Ndinegrocery yomfazi wami emotweni. Andazi nokuba mhlawumbi
Awuthi ke sibone. Uyabona ke uyawufumana kwa ezi ngemini yomngcwabo odadewenu. Ndingathi ke nje into efuneka siyenze ke ngokuba ede wena usayine isivumelwano sethu. Imbuyekezo. Ndingakunika igrocery umfazi wami. Nembuyekezo nje encinane. Nanga R50. Ndilinde ndiza negrocery umfazi wami. Ukuba mbi kwalento. Tyhini andizange ndiyibone into yenza intloni ngolhlobo. Khawuzole torhocile. Tyhini bangayenza njani tata lento? Bebexutha-xuthana ngesidumbu sikaMampinga engathi zingcuka. Ngokuva kwam ndiva ukuba ubungathandani nodade wethu. Kuyandothusa xa uzikhathaza kangaka ngamathamba akho engasekho. Ungifunela ntoni? Ebelinxile kangaka. Komntakwethu ndidane gqitha. Ndim unobangela ukuba makaphathwe yintliziyo. Uyabona bunovuka ngoku ndingamamkela ngezandla ezishushu. Ko noko ndim lukhohlakeleyo, ndim lukhohlakeleyo. Ke nantso ke ndiyathemba okokubonisa inceba yam. Igrocery yenkosikazi yam le. Ukuba ingeva ukuba ndiphise ngayo ingandicupha ngezandla. Kwelo ke ndiyathemba iGlory Road ingakunika amaxabiso amahle kumngcwabo wakho. Cikizwa ngenwe yintoni? Yeka le nto yenzayo. Oh mama andikwazi yahlekisa le nto. Cikizwa lo suku olubika uthi olo. Khawuzama uzibamba. Hayi dadiyelo minimandi ngukhulu lona nguye. Hayi to. Ciki ndiswelekile. Hayi ndithetha uba ndiswelekanga. Awusithanda sami sebhedengu. Uthetha ukuba lo mfazi ndithi uMampinga le nto ingento enobuqhetsa babomtyholi phuma uphele apha. Uthetha uba ngumfikazi lo? Imposiso njani? Nditsho ukuba sifumene ubungqina obunye. Mayibongwe igama lenkosi. Mampinga andisavuyi ukubona umuntu ebomini bam. Uxolweni bethu, uxolo uphazamisa umbono nje ukuba mhle. Ukuba ngaba ingosolo kule ingaba ngubani ke? Bethuna funeka ndihambe. Mhlawumbe sasebenzisana ngakudala. Ingabe ukhona umnxeba? Ingapha phuma nonke apha. Mhlawumbi nawufuneka ngomso apha. Ingaba unelazi ngegama nedilesi lamfazi soleke esibhedlele phezulu? Phuma. Kwenzeke njani ukhulu azavuya ubuyile? Imini emandi apha kum namhlanje. Siyakubulela Nkosi ngokubuyisa uMampinga ephilile. Makabe mnyenge ngexesha andikwazi ukuthetha ngendlela endivuye ngakhona. Nami ndiyathanda ukubuyisa ekhaya ndibe nani sidibane sonke kodwa ke sixolelane. Uxothiwe wena. Awu mama. Oh mama torhwana kunaku. Andizange ndahlazeka ngolu hlobo. Hayi makahambe andimfuna apha. Awukamcenge torhwana tata. Oh mama torhwana kunakwenza imini emandi kangaka ibembi ngenxa yesidima sakho. Ningakhathazeki bantwana bam. Kaloku mama uyaqhula yonke le nto ayithethayo. Ubomi ke tata. Niyakhumbula uthe uMampinga ngabuya ndakumamkela njengodade wethu. Angikasweleki ngoko. Waze waphinda wathi usizana uMampinga. Ukuba abengabuya bendingamamkela ngezandla ezimhlophe. Oh Mampinga. Oh Mampinga. Oh Tahubawa. Andisavuyi Mampinga uphinda wabuya wazapha ekhaya. Yaye yonke laa nto bendiyithetha bendinyanisile Mampinga. Kodwa ke ungalibali umvuzo ufanele ube uphinda-phindiwe. Tyhini hayi nokuyagqabathela ke ngoku.